pe walworo en aye lok me penyo twero ma mewa i kom lok me moo ma tye i lobowa ma tye i nwoya. Moo madit ma loyo tye i nwoya i lobo Acholi ento nying kitye ka kiloko dong pe gilwongo dong ki nyingwa ba. Ka ma gituco iye moo gilwongo ni Telenga. An apenyo nino kibedo ka gonyo tere. Oa ki i kom lok acel kikwanyo ki lobo lok pa Banyoro, Banyoro acel kikwanyo ki i kom lok Acholi. Pien wang it madit me moo acel tye ka ma til nongo dwong iye, two iye, til acel tye ka ma jubi kwo iye. Til ki leb lunyoro opiny ci en kelo en te lok ni telenga ni. Owinyo? Ki mito ki ruc history wek pe wunge. Moo madit pacent wa i 90 ki wiye a ki i lobo wa. I lobo Bunyoro ka ma kitero iye gin-ni pacent 30, ento development weng kitero Bunyoro pien lutelawa pe gimito lok iye, rwodiwa pe gimito lok iye. Nicakke ma tic me moo ocakke ma kinongo moo mwaka 2008 o kwede tin, lutino acol adi ma gitye ka tic iye kunu? I rwom ma malo, lutino acol adi ma tye kunu? Cik National Policy Content waco ni omyero kitim jami marom pi dano weng. Gamente pe onyutowa lutino acoli ma tye kunu i rwom ma malo. Lutinowa ma gitye kunu en lutino ma komgi tek me yweyo dyekal, tongo bur, ma bene pe gi kontrak mo peke pigi. I coo kidito ki waci cit itim gin eni. Otyeno ka ladit waci in komi wac ryemi dok gang, pe iromo dotone. Wabicito kwene dong lok marac mukene ma tye ka timme ma lubbe ki lok me moo? Jo ma gitiyo kunnu, jo ma coyogi me tic, en aye labour company ma coyogi wek in inong tic kunu. Omyero iwot bot labour company. En cik pa labour company ni waco ni cene ma in inongo ma giculi kwede mucara pacent 40 myero odok i labour company ma nongo kun mucoro pa gamente peke iye. Ci dong ka ikwanyo mucoro pa gamente nongo in dong ki ciling adi? Anga ma nongo tye ka cito ki cene madit? Labour company. And labour company ni pa anga gi? Pa opoko. Wuneno ka ma wi lobo tye ka cito terowa iye? Man lok ma mukene wa latela wa eno bene pe dong ngeyo. Lutelawa onekowa, wuyab wang gamente pi wan. I mwaka manyen, kilwongo ni First Oil myero ocakke. Gin mubedo ka timme cakke en o kwede wa o kwede wa mwaka manyen me nongo First Oil, polwa pe ngeyo. I mwaka manyen, jo ma gubedo ka. ka keto cuma me moo me golo moo ki piny, gubutyeko ticgi, ci dong giwaco ni wan dong watyeko ticwa gamente e moo we. Dano adi ma gibiterogi? Acol adi ma obedo kunu ka tic i rwom ma malo? Moo ka gicako lonyo meno odwogo tung botwa, pien dwong pa ngom tye i lobowa. Wapwoyo tutwal pi kony manonok. Culo lutino nurses laco obedo culo lutino nurses pi mwaka kicel mo maber. Guculo lutino manonok romo apar kono 13 i Secretat ki i Ocye. Ento pe pore ki gin ma kitye ka timone i Bunyoro. Moo ma dong gilwongo ni Bunyoro Oil. Ka tiki kinongo moo i laroo kany, kicako i nying kaka mene? Gibicako i nying kaka mene? Ma wan waling i kom lok ma myero walok iye, rwodwa myero gular lok me kelo adwogi me moo ma mewa bot danowa, pe gilok iye. Gudo adi ma kiyubo me konyo Onyor kiyubo abar dege madit ento botwa kicito inen yo nwoya dong maracce loyo. En aye lutelawa me roco paco gucoyo waraga me rwatte ki dairekta madit ma loyo lok me moo tuco moo wa tin pe gigamo. Ngo ma gitye ka lworone? Ngo ma gitye ka lworone? Lutelawa i rwom pa Owiny Dolo gin ki Olara Tunu gucoyo waraga. Ento pe gigamo waragagi wa tin. Ngo ma tye ka timme? Omyero dong inong twero ki i bar dege. Moowa odoko moo pa ngat acel. Rubanga myero okonywa. Wuleg Rubanga okonywa. Wek Papa Leo me 14 tye ka lwongo Lukricito ducu me gure ka leko Rojari pi lweny ma tye ka timme i kin Icrael ki jo Iran. Waneno calo bor ngwa bene anywar ma tye ka timme-ni lit adada. Kono in iruko yelo, kono iruko bulu, kono iruko bongo makwar. Ka oo i lok me kaka, wabed acel ma pe twero pe timo iye lok acwali. Lok ma wan wamito omyero obed acel ki bot gamente. Ento inongo ni ka giyubo kacokke, wamito dano lok lok acel. Nongo gikwanyo jo mukene dok gitero i kacokke mukene bene giye. Lutelawa ka kilwongowu kacokke nyo ka iyubo kacokke ma pire tek, wubed i kacokke ma pire tek. Kadi ladit lobo olwongowu ka wutim kacokke pi Acholi ka wucito mukene-ni. Inongo ka gilwongowu, kom dano myel amyela ka cito pi lok me cente, allowance. Giweko lok pa Acholi. Allowance gugamo kwer be pe guloko kwowu. Ka pe walego pi lobowa, wan macalo kaka watye marac. Lutino gin anyimgi peke. Lutino gin anyimgi peke. Guketo ki kwene ka lulonyo manok nok mukene omako ngom kilomita abic nongo guketo cengenge weng ngom tekwaro guketo lutino kwene nongo ngat acel kilomita abic ka icako ki olo caro kany igiko pa kwene. Nongo oo wa kwene? Ko wacca kong, oo wa kwene? Kwene? Ngat acel ko wacca kong. Mi microphone ne omego myero a. Kilomita acel ki icako ki olo Rosary oo wa kwene? Kilomita abic. Ma nongo ngat acel omako ngom. Pa Acholi kumeno. No o wa i bunga tira. Jo mukene pe guo bunga tira ka ikwanyo yo Kampala ko. Ka ikwanyo yo Kampala no romo o wa Palenga Palenga ko. No o. I kor abili ma nongo itye i gin i opaka tung paka. Romo o wa tung kor abili kilomita abic. Nongo ngat acel ba ci wun wutamo ni ma naka yam ni dano pe kwo kunu. Ngat acel keken romo cako ngom madit kumeno dano pe loko iye. Luot eno onongo gitye kwene? Lukaka eno onongo gitye kwene? Waweko jo ma pe gineno anyim gitye ka balo lobowa. Wucak neno anyim, wucak bedo makwiri. Ngat acel romo bedo ki ngom madit kumeno cakke nining? Nyo in itye ki cente ma romo wilo ngom cakke i kany wa o paka ni inongo cente ki kwene? Ni ibedo ka tiyo tic ango me nongo cente enoni? Man peny ma wan pe wapenye. Neno ma pe wamito nenone. Wa ai malo ka cung i lok ada. Dong a malo do. Wan macalo Acholi wamaro kekenwa. In macalo Acholi imaro lawoti? Pe wamaro. Polwa pe wamaro i kinwa. Oweko wayabo doggola ki kaki mukene me marowa pien gineno wan pe wamaro i kinwa. Wayabo doggola ki kaki mukene me tic kwedwa calo wan opii. Pi wun lutino matino ma pe wungeyo tekwaro me lobo Uganda, wubed cok wek wuniang tekwarowa maber. Acholi ma tye i kin kaki ma kingeyogi me bedo me gwoko kitgi me ada. Goba mo pe i kom acholi-nu. Kit pa acholi goba peke iye. Gitiyo ki ada. Ka gin ma kakare giwaco kakare, ka gin ma pe kakare giwaco pe kakare. Kit eni ocito kwene? Kit me maro dano, kit me jolo dano, kit me kwiri pe tye i lobo Uganda keken, nen calo wa i lobo Africa. Kwiri ma Lubanga omiyo ki Acholi i kit me telo nyo i wit dek mapat pat peke i lobo. I yo adi mapatpat? I yo adi? Kede wun dong wutye ki jo ma pe wungeyo tedo. Dek acel giromo tedo i dul mapatpatpat. Nen dek malakwang, nen dek oyado, nen akeyo. Nen dek nguu, nen moo yat, moo mager ma loyo aloya i kin yadi mukene ento watongo weng waweko jo mukene gubino gutongo yatwa weng watye ka neno anena pien wamito makar. Yat kiromo tic i yo mapol mapat pat kwede ento waweko kibalo weng. Mic ma Lubanga omiyo botwa pe wagwoko. Mic ma cik me lobo Uganda moko ka maleng. Mic me ngom tekwaro. Cik me lobo Uganda me ngom tekwaro pe kicato pien tye pi jo muto, pi jo makwo ki pi jo ma bino anyim. Ento wan watye ka cato ngom tekwarowa. Watye ka cato wa jo muto. Wuneno ka ma wao iye? Lok me lewic. Lok me lewic adada. I ka mo keken, gamente mo keken, Executive order pa president, ngat mo ma romo konyo ne peke. President keken aye romo konyo lokke ento wan watye ka konyo executive order pa president. Watye ka laro ne bene. Watye ka waco president in laming. Dong president me Uganda, ka in itye president me Uganda ada, lub executive order ma in imiyo. Pe tye ngat mo ongam doge ka gonyo ne nyo ka loko tere. Ka bene tye ka loko loko der ni balalo gua ki i lobo Acholi wabingeyo. Ka itamo ni tye ka bito wa pi kwir ma tye ka bino i mwaka manyen wabingeyo. Wamito balal gua ki i lobo Acholi, gua ki i ngom tekwarowa. Ngom kwaro pa balal tye kede peke. Gin odok ka ma ngom kwaro gitye iye. Ngat mugengo cato ngom i lobo Uganda, ngom me i diciti nyo i di town council ki ngat mo keken peke. Cik bene ye. In iromo cito wilo ngom ma tye i diciti wa i Jinja, wa Bale, Kampala, Masaka, Mbarara, Gulu. Ento ngom tekwaro myero wagwoki. Aculo winy lok eni. Inongo dano weng gitye ka kati i kin lutela. Ah, nga ma owaco? Acholi weng myero obed lutela. Kaki mukene guribbe kacel. Pe gin ocwako gamente. Pe gin oruko yelo. Musa Icwer ma tye minista i lobo Teso en aye otelo wi lwak me ryemo balal. En nongo lutino Acholi en gitye ka buto i kom balal ni pe oa, otye ka kelo lonyo botwa. Wan yam wanongo lonyo ki bot balal. Bino balal wigi tek me waco ni wan dong wanongo ngomwa, wawil ngom, wakelo development iwu. Mogo awinyo ni ka dong ni dano oto pa lar pire gitye ka poko dyang gi lukumu ni dong ocam. Acholi, Acholi orwenyo kitwu, orwenyo kitwu. Ka waweko kare eni okato ma pe waryemo balalo ki i lobo Acholi, kare maber mukene dong peke. Dong yubbe me bedo opii. Wayubbe me bedo opii. Wel Balalo ki dyangi ma tye i Acholi cok dong mito kato Acholi i ngom pa Acholi. Ento wan watye ka jenye ki taun kany ki kwir manok ma wanongo. Nongo lok weng wacito i TikTok, lok weng wacito i TikTok, kadi wa ngat myero pe ongam doge ka lok. Wabipwonye kwene? Kaka mukene gitimo kumeno. Wun wuneno kaka mukene gulingo litiko, ento wan kadi kacokke me tekwaro ma myero olok pe okat woko ma wagang gangi ki kamera wacito walwongo NTV. Awene ma wabipwonnye me gwoko lokwa? Awene ma latin dong omwoyo kacokke ma en timo gin otugi ka maleng? Awene ma.